Khursathai kwlaio thangnai 5 January salmario hakotorni Union Home Minister Amit Shah jini yak bai hasteni Dharmanagarni simi BJP bodolni Jan Vishwas Yatra chengsa rijakha. Sangrong sal 12 January salmario hasteo phai sokphaikha BJP bodolni hakotor rwk achukphang JP Nadda ji. Salsini rwgwino wngwi tongma o Jan Vishwas Yatra tabuk sangrong salo mwthakjak sinai. Hasteo sokphaiwino JP Nadda ji puilao Jan Vishwas Yatra o manjakha Aguli Kaman Chomani amchaio. O jorao bini logio tongkha Montri Okra Doctor Manik Saha, kwcham Montri Okra Biplab Kumar Deb, yakchu Montri Okra Jishnu Debbarmano khobwi Kendro Montri Protima Bhumikni simi chengwi haste BJP bodolni achukphang Rajiv Bhattacharjee tei bodolni kotor kotor ojamarok. Jan Vishwas Yatra khlai paiwi JP Nadda ji Umakanto Thwngkholao thangwi lukuthum pandao manjakha. Pandao puilano kok narwkna thangwi JP Nadda ji hasteni Montri Okrani simi kwcham Montri Okra songni mung khursawi borom rikha. Kendroni haphangni chubachu bai tei haste haphangni luaijimung bai tabuk Ek Tripura Shreshtha Tripura swnamjagwi tongo hasteo. Bini kok narwkna thangwi JP Nadda ji teibo sakha, BJP haphangni samung bisiba romwino hasteni lukurok nugwi tongo. Tabuk o Jan Vishwas Yatra tei lukuthum pandao lukurokni aswk kuthumma nugwi bo poito khwlaio hasteni lukurok haino hai BJP bodolno kwplai khwlainai. Pandao baithangni BJP haphang tei agini yaksi CPIM haphangni naikolmungrokno twiwi bo kok sakha. Agi yaksi haphangni jorao som mairung tei kerosene bai atarok simino ration no mano lukurok. Phiyaba tabuk BJP haphangni jorao som mano, chini bo mano, dal mairungno khobwi atani simi chengwi cha pata rokbo mano lukurok. Tei phainai sal hinkhe chama thok bo manai hwnwi sakha bo. Aro bo lukurokno koikha hamya naikolnai bodolno khibiwi hamkhraini samung khlainai BJP bodolno kwplai khlaiwi riwi hasteni hamkhraino teibo kwrak khlaina bagwi tei Congress bai yaksi bodolno lengla riwi tonina bagwi koikha. तो एक समय में त्रिपुरा अभावग्रस्त था, एक समय में त्रिपुरा अभाव से, हर चीज से वंचित था। आज हम कह सकते हैं कि त्रिपुरा समृद्ध त्रिपुरा की ओर आगे बढ़ चला है और उसको बढ़ाने का काम चल रहा है। एक त्रिपुरा, श्रेष्ठ त्रिपुरा, उन्नत त्रिपुरा, सुशासित त्रिपुरा, ये लक्ष्य लेकर के हम चले हैं और डबल इंजन की सरकार में यह काम बहुत अच्छे से हो रहा है। आज जिस जन विश्वास यात्रा में आप यहां समापन में आए, 5 तारीख को भारत के गृह मंत्री ने इसकी शुरुआत की थी और मुझे खुशी है कि 200 से ज्यादा जनसभाएं हुई हैं। आठ जिलों में 60 विधानसभाओं से होती हुई, 100 पदयात्राएं करती हुई, 50 रोड शो करती हुई आज ये बड़ा समागम हमारे सामने दिखता है और जनता का विश्वास लेकर के आया है। मित्रों, मैं आपकी तालियों की आवाज से पहचान लेता हूं कि आपने तय कर लिया है, एक बार भाजपा, बार बार भाजपा, ये आपने तय कर लिया है। और पीडीएस की बात करूं तो कम्युनिस्टों के जमाने में सिर्फ चावल मिलता था, आटा मिलता था, केरोसिन ऑयल मिलता था और नमक मिलता था। आज मानिक साहा की सरकार में और पहले विप्लव देव की सरकार में पीडीएस में आपको चीनी भी मिलता है, मसूर दाल भी मिलती है, चाय भी मिलती है, सोयाबीन भी मिलता है, चावल भी मिलता है, आटा भी मिलता है, केरोसिन भी मिलता है, नमक भी मिलता है और आने वाले समय में सरसों का तेल भी मिलेगा और मसाले भी मिलेंगे। ये आपको याद रखना चाहिए। यह है बदलता त्रिपुरा, यह है बदलता त्रिपुरा। आज विकास की नई कहानी लिखी जा रही है। ये जन विश्वास यात्रा में हम ऐसे ही नहीं आए हैं। आप बताइए, कोई भी कम्युनिस्ट नेता या कांग्रेस नेता इतनी देर खड़ा होकर अपनी सरकार के कारनामे गिना सकता है क्या? गिना सकता है क्या? गिना सकता है क्या? ये गिना सकते हैं भ्रष्टाचार, कमीशन, स्कैंडल, भ्रष्टाचार के नए नए नमूने, इसमें ये ट्यूशन भी दे सकते हैं आपको, महारत हासिल है, यही धंधा है इनका। आप बताइए, ऐसे लोगों को सरकार में आने देना है क्या? आने देना है क्या? मैं पीछे से सुनना चाहता हूं, ऐसे लोगों को सरकार में आने देना है क्या? मित्रों, इसलिए मैं आपको अपील करने आया हूं कि अगर उजाले का मजा लेना है तो अंधेरे को पहचान के रखो। Pandao kok narwkna thangwi hasteni montri okra sakha, montri bokhorok Narendra Modi ni phunukjak lamano himwino o bodol samung khwlaiwi tongo. 17 September o o montri bokhorokni achaima salno rwksawi hasteo Har Ghar Sushason samung bwtangbo khwlaijakha. 2018 bisio haphang hasteni achukthaio achukkha, o jorani simi hasteo hamsamungni mari nukjakha. Thangnai 5 January salmario hasteo phaiwi Home Minister Amit Shah ji hasteni kainwi bwkhago thangwi Jan Vishwas Yatra o manjakha tei a yatra no chengsarwi rikha. Tabuk swk jora o Jan Vishwas Yatra lukurokni thanio kwbangma hamjakma manwino tongo. যে এই যে 2018-তে আমরা যে সমর্থন নিয়ে, মানুষের যে আশীর্বাদ নিয়ে আমাদের 2018-তে ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন সেই সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছিল, সেই আশীর্বাদ নিয়ে আমরা যে বিশ্বাস ওনাদের রেখেছি, সেই বিশ্বাসের জন্য এই জনবিশ্বাস যাত্রা। বন্ধুগণ, 5 বছর হতে চললো আমাদের এই সরকার, কোথাও কোনো জায়গার মধ্যে অবিশ্বাসের কোনো বাতাবরণ নেই। আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বারবার বলেন যে আমরা, আমাদের সরকার সবসময় আমরা স্বচ্ছতার সাথে আমরা চালাবো, সেই দিশায় আমরাও সেই স্বচ্ছতার সাথে আমরা কাজ করছি। বন্ধুগণ, আপনারা দেখেছেন, এর আগে আমাদের যশস্বী গৃহমন্ত্রী যিনি আমাদের দুই প্রান্তে ত্রিপুরার গিয়েছিলেন, এখান থেকে রথ 5ই তারিখ উনি উদ্বোধন করেছিলেন। সেখানে কি বলেছিলেন? বলেছিলেন, "अभी तो ट्रेलर है, पिक्चर तो अभी बाकी है। अभी तो ट्रेलर है, पिक्चर तो बाकी है।" और पिक्चर शुरू होने के लिए अभी कौन आया है हमारे सामने? हमारे सामने जेपी नड्डा जी, हमारा सर्वभारतीय सभापति यहाँ पर आए हैं। हम जानते हैं, हमारा सरकार, আমাদের সরকার সবসময় স্বচ্ছ নীতিতে চলে এবং যত আমাদের প্রকল্পগুলো আছে, কেন্দ্রেরই হোক এবং আমাদের ত্রিপুরা সরকারেরই হোক, সব কটা নিয়ে আমরা প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিনে 17ই সেপ্টেম্বর আমরা প্রতি ঘরে সুশাসন শুরু করেছিলাম এবং শেষ করেছি আরেক প্রধানমন্ত্রী অটল বিহারী বাজপেয়ীজির জন্মদিনে 25 তারিখ আমরা সেটাও সুশাসন দিবস। আজকে আপনারা দেখুন, এই যে সমাপন আজকে হলো, যে রথযাত্রা, যে বিশ্বাস, জনবিশ্বাস রথযাত্রা, সেটাও আমরা সমাপন করছি কার জন্মদিনে? আমাদের স্বামী বিবেকানন্দজির জন্মদিনে। অদ্ভুত এই পার্টি, তার চিন্তা এবং তার ভাবনা মানুষকে নিয়ে চলার। আমার সরকার, এই সরকার মানুষকে নিয়ে চলে, সেই চিন্তা ভাবনায় আমরা চলি। আমি আমার বক্তব্য আর দীর্ঘায়িত করব না। Aro teibo manjakha haste BJP bodolni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Bo sakha, tini lukuthum panda tei Jan Vishwas Yatra no nugwi BJP bodolno 2023 Bidhan Sabha chongmario kwplai wngnai hwnwi sakha Rajiv Bhattacharjee. Kaidokchi achukthaini bisingo BJP bodolni yago kaidokchi achukthaino phainai hwnwi sakha haste BJP bodolni achukphang Rajiv Bhattacharjee. সকলকে স্বাগত জানাচ্ছি। পাশাপাশি আমার এই দেবদুর্লভ কার্যকর্তা, আজকের এই জনবিশ্বাস যাত্রা, আপনারা যারা উৎসাহ উদ্দীপনার সঙ্গে যারা এই জনবিশ্বাস যাত্রায় সামিল হয়েছেন, আমি সকলকে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, স্বাগত জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, গত 5ই জানুয়ারি আমরা আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত শাহজির হাত ধরে এই রথের শুভ সূচনা হয়েছিল, জনবিশ্বাস যাত্রা। সেই জনবিশ্বাস যাত্রার আজকে সমাপ্তি অনুষ্ঠান। আমরা সৌভাগ্যবান, আমাদের সর্বভারতীয় সভাপতি মাননীয় জেপি নাড্ডাজি আমাদের মধ্যে উপস্থিত হয়েছেন। আর আজকের এই জনসমুদ্র প্রমাণিত করেছে, 2023-এ অন্য কোনো দল নয়, ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার এই ত্রিপুরা রাজ্যে পুনঃপ্রতিষ্ঠা হতে চলছে। আর 60 বিধানসভায় ভারতীয় জনতা পার্টির পদ্মফুল সেখানে পরিস্ফুটিত হবে। Puilao Home Minister Amit Shah ji ni yak bai BJP bodolni Jan Vishwas Yatra chengsarwi rwjakha. Salsni romwi BJP bodol o Jan Vishwas Yatra wngwi tongma tini mwthakjagwi rwjakha BJP bodolni hakotor President JP Nadda ji ni yak bai. Lukurokni thanio kahamno hamjakma mankha o yatra hai hwnwi sawi kwlangkha bo. 2023 bisini chongmario kwplai wngna bagwi bodolni bwkhaktwi dalbidal samung bwtang khlaijagwi tongo. Tini o pandao lukurok manjakma belaino mokol khuthothok. Bureau Report, Kokkhorang.